Di channel saya kali ini saya lagi dapat customan. Jadi customan itu dia pengen wattnya agak sedikit naik, bisa ngangkat modul 35 watt, modul apa namanya, speaker toa 35 watt. Jadi ini saya tambahin elko sebagai stabilizer dari si input aki. Jadi biar dia juga kalau nada tinggi nggak terlalu turun suaranya, pakai elko yang gede. Terus elko yang kecil ini fungsinya sebagai penambahan, dalam artian itu biar suaranya lebih halus juga. Udah gitu penambahnya biar dia suaranya lebih gelegar, jadi treble-nya juga dapat. Jadi bukan berarti modul yang kayak gini tuh suaranya nggak bisa ditambahin wattnya, bisa. Semua modul pun bisa. Cuman yang paling intinya itu kita harus bongkar boxnya, kita custom lagi boxnya. Udah gitu penambahannya pun bukan cuman ini aja sebenarnya, ada banyak. Cuman kalau kita tambahin paksa dengan cara menambahkan seperti ini kan transistor. Ini transistor itu punya B507. Bisa kita tambahin ini. Cuman bisa berakibat ke ampli. Emang suaranya gede, cuman ampli cepat overhead. Jadi juga kan kita modif itu nggak asal. Kayak sepertinya modul CJB yang 100 watt itu bisa. Kenapa dia bisa 100 watt? Dia padahal cuman pakai transistor yang kayak gini aja nih, TIP3055. Aslinya kan ini cuma 20 atau 30 kan. Kenapa bisa 100? Karena dia tuh ada tambahan kayak transistor yang ini. Udah gitu dia ada kayak microsofter gitu, jadi kayak gulungan buat ke output speaker biar suaranya lebih gede. Resistornya juga ada perhitungannya lagi. Kalau di sini kan resistor paling satu, kalau di CJB itu ada yang di double, jadi biar suaranya tuh lebih legar. Bukan berarti ini nggak bisa dimodif lebih gede lagi, bisa. Modul apapun bisa. Bahkan modul yang ini pun juga bisa. Nah, modul ini pun juga bisa, cuman ada resiko tersendiri, pasti ada resikonya. Apa model cepat overhead gitu. Kalau kenapa CJB berani dimodif sampai benar-benar bisa dia sampai 100 watt? Karena dia boxnya besar, heatsinknya juga ada, heatsinknya memadai. Terus modul-modul di dalamnya itu, komponennya itu aman semua. Aman dalam artian sudah settingan dia semua. Dia tahu input yang diperlukan berapa, output yang harus dikeluarkan berapa. Kita juga bisa asal custom kayak gitu. Cuman kita kan mikir keawetan dari si modul. Kalau modulnya nggak awet juga kan kasihan dari si ownernya, dari si pemiliknya kan gitu. Jadi kita custom itu bisa sebenarnya, cuman harus pakai perhitungan juga. Kayak CJB juga kan pakai perhitungan juga dia semua juga gitu. Jadi bukan berarti nggak bisa ya, bisa mah bisa, cuman harus menanggung resiko tersendirinya gitu. Karena tiap modul pun untuk penambahan wattnya nggak sama, harus ada elko, harus tambah resistor, nggak sama. Jadi dia ada komponen beberapa yang dibedakan. Kayak yang ini aja, yang TIP3055 aja dia harus pakai resistornya lebih di double. Jadi dia tuh ada alat kayak semacam gulungan gitu, keramik, dalamnya tuh ada gulungan, itu yang buat ke output speaker. Jadi dia tuh harus ada tambahan itunya kalau wattnya pengen gede. Jadi bukan berarti nggak bisa ya, bisa semuanya. Cuman kita juga harus mikir box ini juga muat atau enggak. Terus dari tingkat keawetan power amplinya awet atau enggak. Kalau CJB itu kenapa bisa 100, yaitu tadi yang saya jelasin, dia boxnya gede. Terus komponennya juga benar-benar diperhitungkan, ditambahin komponennya juga yang benar-benar sesuai gitu dengan kebutuhan dari si outputnya. Bukan berarti nggak bisa, ini pun bisa. TP yang 3021 juga bisa, sama yang TDA 2005 juga bisa dibikin 100, cuman boxnya harus dirubah lebih gede lagi gitu. Semua modul pun bisa ampli, karena kan saya juga udah pernah nanya sama teman saya yang emang kerjaannya itu bener-bener di sound. Kata dia modul apapun bisa. Dia juga ngerti sedikit banyak, karena kan namanya Serina kan butuh power ampli. Dia kan juga tukang sound juga kan, jadi dia paham. Intinya sound apapun bisa wattnya dibikin gede, cuman resikonya bisa overheating, bisa juga nanti jebol tiba-tiba tanpa overhead kan kayak gitu. Jadi semuanya juga harus perhitungan juga. Kayak gini juga kan saya harus benar-benar dihitung dulu. Pakai elko ini kira-kira power amplinya naik apa enggak.
Terus kalau ditambahin dari si elko yang buat dari si output amplinya, dia suaranya tetap ngebass atau enggak, treble tetap dapat atau enggak gitu. Bukan berarti nggak bisa, semuanya bisa, cuman harus diperhitungkan lagi gitu. Makanya terkadang kalau ada yang pengen naikin watt, saya agak sedikit kurang respon. Bukan berarti saya nggak mau itu, karena kan kita tiap modul juga beda cara pemasangannya. Makanya kadang kalau nanya, bang caranya gimana, saya nggak mau ngasih tahu dulu, karena kan saya bilangnya selalu harus dicek dulu, karena tiap modul tuh beda. Makanya saya nggak berani langsung respon, oh sekian harganya, oh ini bisa nggak. Saya nggak mau jawab kayak gitu, karena kan harus dicek semuanya, komponennya bener-bener dipastiin bahwa itu komponen nggak akan rusak nantinya gitu. Kalau emang dipasangin komponen lagi gitu, dinaikin wattnya lagi gitu. Ini suaranya juga udah gede. Suaranya udah lumayan, udah. Ini di up lagi, suara di up lagi, dinaikin. Nah, jadi intinya gitu ya, bukan berarti nggak bisa semuanya itu dinaikin wattnya bisa. Cuman saya harus cek dulu gitu, komponennya itu apa aja, yang dipakai amplinya apa aja. Bisa sebenarnya, bukan berarti nggak bisa. Tapi kalau ditanya harganya berapa naikin watt, itu saya nggak bisa jawab karena harus saya cek dulu. Oke, jadi buat kalian yang mau naikin watt bisa, cuman harus ditanya dulu gitu ke saya. Ini dia pakai power amplinya tipe apa gitu, kasih tahu juga sayanya, biar saya juga bisa memperhitungkan gitu biayanya berapa, komponen apa aja yang ditambah. Kalau cuman nambah-nambah watt, saya juga nggak bisa jawabnya, karena saya juga nggak tahu power amplinya yang dipakai apa. Karena kan nggak semua, kayak Microsaran juga kan pakai amplinya bukan 2005. Terus kayak Tanseran juga beda, saya juga beda makainya. Kalau saya tuh lebih ke TDA 2003. TDA 2003 sama yang TDA 2030 pun itu sebenarnya wattnya hanya berbeda 10 watt aja. Kalau di TDA 2003 itu sekitar 10 atau sampai 15. Kalau yang 2030 itu dia bisa 30 watt. Tapi kenapa dia bisa sampai dibikin 70 watt? Karena ada komponen tambahan. Seperti yang tadi saya bilang, harus ada elko-nya, harus ada resistornya, atau resistornya yang tadi 1 ditambahin jadi 2 gitu. Watt itu pasti bisa nambah kalau udah semua komponen itu memadai. Kalau cuma asal nyala ya bisa. Kita dengan cara apa buatnya? Cukup ini aja. TIP 3555, resistor 2 biji itu, sama elko, sama kapasitor yang 100 yang warna hijau. Udah dia pasti nyala, cuman wattnya itu nggak gede. Udah gitu cuman asal nyala. Kalau ini kan udah diperhitungkan juga, semua sirine tuh amplinya udah diperhitungkan, wattnya harus berapanya. Kalau cuma asal nyala kan kita juga nggak enak sama ownernya kan. Makanya harus benar-benar dicek gitu, bukan berarti nggak bisa. Oke, nanti yang mau nanya-nanya silahkan di via WA atau di kolom komentar YouTube. Terima kasih.